Kami hormati. Terima kasih telah meluangkan waktunya berkenan hadir untuk dapat bersama-sama dengan segenap jemaat Prima Sangatta untuk beribadah, menikmati sukacita pada hari ini. Dan juga kepada segenap warga jemaat Prima Sangatta yang terdiri dari beberapa kelompok. Kita mau absen dulu, sapa dulu semuanya. Pong Tiku 1, mana suaramu? Ai, kurang, mana suaranya Pong Tiku 1? Oke. Pong Tiku 2, mana suaranya? Pong Tiku 2. Oke, 1.000 orang. Sektor Kampung Tatar, tunjukkan pesonamu. 16.000. Jangan mau kalah, Delima Melon. Wah, banyak. Mana suaranya, Delon? Delima Melon, mana suaranya? Oke, 5.000. Sektor Hasanuddin Tongkonan. Mantap, 12.000. Dan yang terakhir, sektor perumahan. 1.000. Dan Bapak Ibu undangan bagaimana nih? Mana suaranya Bapak Ibu undangan? Oke, kalau begitu. Puji dan syukur patut kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja. Karena kasih dan kemurahan-Nya, kita ada sampai pada saat ini, bahkan dalam menjalani kehidupan anugerah Tuhan. Gereja Toraja ada dan terus berkembang, itu semua semata-mata karena kasih setia Tuhan. Sebagai gereja Tuhan, kita menyadari bahwa kemajuan gereja selalu baru setiap hari. Itulah yang akan membuat kita mampu berkata bahwa Tuhan adalah bagianku. Rahmat Tuhan yang selalu baru setiap hari harus membuat Gereja Toraja Jemaat Prima Sangatta dan seluruh pelayan-pelayannya bersungguh-sungguh berusaha mengerti apa yang Tuhan mau bagi kelangsungan gerejanya di muka bumi ini. Dalam perjalanan Gereja Toraja Jemaat Prima Sangatta, tahun demi tahun dalam melaksanakan panggilannya, yaitu bersaksi, bersekutu, dan melayani. Tentu banyak tantangan yang dihadapi, tetapi kita bersyukur semua dapat dilalui karena kasih dan kemurahan Tuhan semata-mata. Bapak Ibu sidang jemaat kekasih Tuhan, mari kita selalu bersyukur kepada Tuhan dan menghitung setiap berkat dan kebaikan Tuhan yang selalu hadir dalam kehidupan kita. Secara khusus di Jemaat Prima Sangatta yang pada hari ini, Sabtu, 29 Oktober 2022, kita bersama-sama berkumpul untuk beribadah, menikmati sukacita dan kemurahan Tuhan. Jemaat Prima Sangatta berulang tahun yang ke-26. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Jemaat Prima Sangatta. Luar biasa kasih setia Tuhan bagi Jemaat Prima Sangatta. Pada hari ini juga akan dirangkaikan dengan ibadah syukur tahunan Jemaat Prima Sangatta tahun 2022. Ibadah HUT ke-26 dan syukur tahunan Jemaat Prima Sangatta tahun 2022 pada saat ini mengambil tema Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Bersama dengan saya, Diaken Meriam, dan rekan saya, Penatua Herman Tomongan, yang akan memandu acara hari ini sampai dengan selesai. Dalam suasana sukacita hari ini, adapun rangkaian acara yang akan kita lalui bersama adalah sebagai berikut. Pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Kedua, defile masing-masing sektor. Yang ketiga, laporan ketua panitia. Yang keempat, ibadah, pelayan firman, Pendeta Joni Delima, S.Th., pemandu liturgi, Ibu Lisa, Song leader Bapak Andre, Penatua Sarah Sriati Siaba dan Saudari Anto. Pemain musik, tim musik band Jemaat Prima Sangatta. Yang kelima, sambutan-sambutan. Yang keenam, penampilan tarian. Yang ketujuh, doa berkat. Yang kedelapan, ramah tamah. Dan yang terakhir adalah penutup. Iya, ke sadia nasang siami ko siapmo. Bapak Ibu yang kekasih di dalam Tuhan, Jemaat Prima Sangatta terdiri dari enam sektor besar. Dan saat ini mereka akan menunjukkan berbagai hasil bumi dan berbagai macamnya yang telah dianugerahkan Tuhan kepada mereka. Sebagai rasa syukur mereka bahwa Tuhan sangat baik bagi mereka semua. Hasanuddin Tongkonan dengan 106 kepala keluarga dan 17 majelis gereja. Melani ko tongkonan. Delima Melon dengan 88 KK dan 12 majelis gereja. Satu cek ulang dulu. Woi, kurre, kurre sumanga'na sampa' toding parayanna. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua sampa' toding parayanna langngan to kumombong rara'ta. Woi, ke lombo Aston. Melani komi. Tolepi. Pissanpa. Tiumbamo inde kelompok Aston situru', inde ambe'-ambe' situru' inde indo'-indo'. Sipatu ke makurre sumanga' langngan Puang di Matua belanna dilambi'mo te ma'allo totemo. Kurre sumanga'na anta tontong masakke mairi', anta rampo lan te inan panggurande-randean, anta tu'tun lan te pa'maruasan. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Oke. Berbagai pesona dan kreasi mereka. Mereka menunjukkan yang terbaik bagi Tuhan. Ko denmi tu ma'appangan, denmi tu bawa kuena, denmi tu bawa utanna, denmi tu bawa papiong, sitakea pakamali. Weh, Asto, melani komi. Iya, tunjukkan senyumnya juga dong. Iya. Tunjukkan senyumnya kepada undangan juga, biar undangan terpesona nanti. Iya, luar biasa. Sekolah minggu, bapak-bapak, emak-emak, PPGT-nya. Tiap kantongan asal siapa di Asto te. Delima Melon dengan jumlah KK 88 dan majelis gereja 12 orang. Weh, tiro di mana sekolah minggunya luar biasa dengan kuning dan berbagai macam. Melani ko Delima Melon. Tiumba inde kelompok Delima Melon. Melani komi kelompok Delima Melon. Tolepi. kita kurre sumanga'. Sipatu sialleti ma'kurre sumanga' lan Puang di Matua. Belanna lan te ma'pototenno lan te inang kaparannuan dio te pangurande-randean dio te pa'maruasan. Belanna passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta anta tontong masakke mairi' marudindin lan te ma'allo totemo. Oi, maya suaranya, maya kami. Bisa, Pak. Ya, kurre sumanga'. Tiangka tonganmo te lima melonne. Sibawa pa'tiong. Resana, apa siapa tahu, rambutan, dalle, parena dan berbagai macam. Apalagi PKB-nya luar biasa. Salam PKB. Oke. Sektor perumahan dengan jumlah KK 55 dan majelis gereja yang melayani 10 orang. Dari perumahan. Malam, Pak. Perumahan dari kami. Oke. Silakan, perumahan, silakan masuk. Iya, kelompok perumahan, langsung, langsung, jalan, kelompok perumahan. Iya, senyum. Tiumba inde kelompok perumahan lan te ma'allo totemo. Apa kende pangurande-randean langngan Puang di Matua lan te ma'allo totemo lan te kulla' di pemarassan. Belanna tontong batu passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta tontong bussalaran ke lan te ma'allo totemo. Anta rampo dio te inang kaparannuan, anta tu'tun dio te inang pangurande-randean situru' passakkena Puang. Oi, melo kami kelompok perumahan. Wah, malam ya kela. Toleke. Bisa, Pak. Yo, kurre sumanga'. Kurre-kurre sumanga'na langngan Puang Matua. Iya, sadia tu dallena, denmi tu buah naga putti alias putti. Denmi tu nanas. Ko den dukami tu pa'tionna. Nah, passan tongamo, tang belamo. Den dukami tu doa kaju. Iya, sisola putti. Iya, kelompok Pontiko 1. Dengan jumlah KK 66 dan majelis gereja 10 orang. Ya, Pontiko 1. Malam maliu. Pontiko 1, miali kami. Oke, ada seru kiti. Iya, kelompok Pontiko 1, jalan. Silakan jalan. Tora, gadis Dayak. Tiumbamo inde to digente' to dipopalisunna umbu. Iamo to digente' pa'tondokan. Pada suaranya Pontiko 1, doi kami. Tolemi. Pisang, Pak. Oh, nama-nama ya. Ah, kayak itu bakar. Kurre sumanga' langngan Puang di Matua lan te ma'allo totemo belanna tontong passakkena Puang ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta ussalaranki lan te ma'allo totemo. Tarande langngan Reke to tumampararata diong te inan pangurande-randean diong te pa'maruasan. 15.000 orang. Oh, apa tu pasal turun dong, eh? Apa tu turun? Oh, pokons. Tang belo paselio. Mane muntir paselio. Siap-siap, Pong Tiku Dua. Ya, kelompok Pong Tiku Dua. Oh, iya, kelompok sektor Pong Tiku Satu. Maya malah maballang nih, marah nasang. Kalau begitu, senyumnya juga mempesona dong. Iya, Pong Tiku Dua. Jalan-jalan. Jumlah KK Pong Tiku Dua. 115 dan majelis yang melayani 17 orang. Siap-siap sektor Pong Tiku Dua. Langkah tegak maju. Tegak wai. Iya, Pong Tiku Dua, Pong Tiku Dua, langsung jalan, Pong Tiku Dua. Jalan yo. Nah, bersama baik kuda tuan kata Pong Tiku Dua apa, eh? Biari Pong Tiku Dua. Ayo, Pong Tiku Dua, biari kami. Oke, dengan kacamatanya luar biasa. Weh, kuyumba mo inde kelompok Pong Tiku Dua. Inde baine ballo, makobi-kobi batu matanna. Weh, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua lan te ma'allo totemo. Belanna tontong ba'tu passakkena Puang, rapak-rapakna tu tumampararata tontong ussamanan ki lan te ma'allo totemo. Anto ma'den pole rampo lan te inang kaparannuan bang ditodo lentek lan te inang pangurande-randean diong te pa'maruasan. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua sampa toding parayanna langngan to kumombong rara'ta. Iya, Pong Tiku Dua senyum berapa nih? Iya, angkat tangan. Iya, bisa angkat tangan. Oke. Wah, ini tiap kawan tu masuk Pong Tiku Dua, eh. Papiong, apa sih, Marto? Tallo. Dan juga tuh, deh. Iya, nah, tuh, itu kamu. Iya, siap-siap Kampung Tator. Sektor Kampung Tator. Kamu bilang Penos, pasan nih. Pakali dari Penos. Halo, Bos. Iya, senyum-senyum, Pong Tiku Dua, dipoto kami. Oh, den duka pale utanna to danina, eh. Den duka tu lasulanna dio, eh. Luar biasa. Ah, den duka rambutanna bisa nabagi dako. Sektor Kampung Tator. 156 KK. Oh. Dan majelis gereja yang melayani 19 orang. Biar di Kampung Tator. Tapi Bisampa. Oke, perpaduan Toraja dan Dayak. Oi, tiumba'mo inde kelompok Kampung Tator, situru' inde baine ballo. Dikurreanmo sumanga' lan te ma'allo totemo, dipolean paraya lan te kulla' dipemarassan. Belanna tontong ba'tu passakkena Puang, rapak-rapakna to tumampararata tontong ussamanan ki lan te ma'allo totemo lan te kulla' dipemarassan. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua, sampa toding parayanna langngan to kumombong rara'ta. Pada suaranya, Kampung Tator, biar kami. Tole. Bisapa? Dirembene Bukit Panjaran. Iya, di bawah komando Esron Lebang, tapi saya belum. Iya, natong-natong berkeliling te Kampung Tator. Mbate ondo-ondona bapak-bapak biasa. Oke, Kampung Tator, bapak-bapak, biar kami. Tolong tipa. Busuk kantong na tupa biongyo. Oh, tupa biong, Esron. Tae' apa nabawa? Oke, kali ini senyum-senyum dulu. Menghadap ke undangan dulu dong. Iya. Oh, ternyata itu komando Bapak Roni Lallo. Sisa 5.000 orang. Ya, tolong deh, ya, tolong deh. Nah, tongani habis ini. Senyumnya merobek kantongku, apalagi ibu bendahara. Tongani musik bambu. Karena beda Bapak Gisel pasang pulpen. Jangan begitu, Bos.